salamat kaayo Lord sa celebration sa amo ang suon nga kilos sa iyang ika-60 nga adlaw sa iyang katuigan. Salamat kay Ginoo nga imo siyang giabot karon nga panahon. Salamat kay Lord sa kinabuhi nga imong gihatag kaniya. Salamat kay Lord sa umaabot pa usa niya nga mga birthdays nga nagtagad kapistay sa paglawas sa kaayuhan sa iyang mga balitayan Lord God. Salamat kay Ginoo nga iandaman sa ang anak Lord. Ginagahinan din siya para sa iyang celebration Lord. I pray Lord nga unta magmadasigon sila uban sa iyang pamilya, uban sa iyang anak, sa iyang pinalay Lord. Salamat kay Lord o salamat pud usab sa mga bisita nga naa karon diri aron sa pag-ambit sa amo nga mga pagkaon Lord. Hatagi kami Lord nga mahatag kini namo Lord sa angkon namo ang kabusog ug kabaskog sa among panglawas Lord. Salamat kayo Ginoo sa panahon nga imong gihatag kanamo Lord God. Ug daygon ikaw Lord. Give thanks and glory to you, praises and honor. In Jesus' name, mighty Lord, amen. Amen. Happy Amen. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you? Ma, matana ka ma. Tara na, Yay! Yay! Oh, tara, ma. Wish na, ma. Wish na, ma. Wish na. Fireworks. Wala na, nasa mo na. Blow. Oh, blow na, blow. Sige na. Blow. Yay! Welcome, senior Welcome. citizen. Hello, Dad.